Huamangaman chayaykusunchik. Ayacucho llaqtakunapi munayta llaqta runakuna tukuy imata ruwanku artesaniata, telarkunata, awaykunata, bordadokunata. Chaytam yachakunku awilunkumanta, ñawpa ayllunkunamantaraq. Qawachaykusun astawan imaynataq kay ruwaykuna puririchkan. Ayacucho llaqta riqsichikun awaykunawan barrio artesanal Belén ukupi aylluntin runakuna ruwanku kay llamkaykunata. Kay awaykunam makillawan rurasqa achka llimpiykunawan ovejapa millmanmanta. Kay ayllukunapa llamkaynintam qawaykusunchik chalina rurasqanpi, chumpikunapi, wayqakunapi, chaynallataq lliklla rurasqankunawan. Kanmi uma watakunapaqpas sumaq uchuy awaykuna, makiman, kunkaman, rinri hinakunapaqpas. Kay llamkaytam ruwanku Ayacucho ayllukuna, llapan llaqta runakuna allin kanankupaq, chayna puntaman purichinankupaq allin kawsayta tarinankupaq. Yachakunmi kay Ayacucho llaqtaqa riqsisqam llapan suyupi artesaniankunawan, kawsayninkunawan, chaymi kanan riqsiykunchik awayninkunata. Anchaynan willakuykunata qispiykachinchik kunan punchaw, chaynaqa ñuqanchiswanqa paqarin punchawkama. Chaynapunim paqarinña musuqmanta tupaykanakusunchik. Hasta mañana y buena suerte.